warsa sané banget kusumayang titiang. Pinaka purwaning atur, arsa sembah pangastun garan titiang. Om Swastiastu. Atur puspan dari titiang. Pinaka panglantur sembah. Para darsika sinami. Titiang ngrumasan ayu bagia pisan. Suba prasida titiang cocok mawali ring jagi dané sareng sinami. Banget panglungsur titiang piteket-piteket mangda ngicén titiang titipenan nguihin titiang lamakané sida agin titiang nglanturang carita kapungkurang pamungkas. Majeng ring ida dané sané pranyang sajeroning drama dumadak. Mangda suéca ngicén tiang pawarah-warah. Piteket-piteket. Aini parijarsika. Titiang nénten ja makuéh panjang atur mangdané nénten seka ring sajeroning manah. Mungguing carita praya katur, boya ja nénten sios. Semara Jaya. Semara Jaya. Inggih. Pada sika sinamian. Wantah kadi punika pinaka pinunas titiang majeng ring Ida Dané sareng sinami. Kirang langkung atur titiang mapinunas majeng ring Ida Dané sareng sinami. Titiang banget nglungsur geng sinampura. Dumadak arsa panugrahan Ida Sang Hyang Prabu Wisnu sareng sinami. Ring titiang Ida Dané para sami. Titiang sekaa rama gong Wisnu Dama ping kalih Ida Dané sareng sinami ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi. Napi malih wong wega ati panuga manusa. Maring danu panos para jagat itu mangkin. Sakleweran gesti. Gering. Telur pranjana mangkin. Hanggawe kepanjengan yang kesandering ketibenan kesiratin rawang tanpa dosa. Pasti kunci bayanin jagat mau. Kali Yuga keparaben panglebake. Wastu sampun sarwaning buta kali. Ngamet permanan manusa. Hangawe lebur dharma kawit. Matemang wisi. Ingsun pamurtian duka sakti. Wus kalugra Sang Hyang Siwa Pasupati. Wastu ngabe Sang Hyang Sastra Limun. Makadi jalaran prayadanan adnyana. Penting kahing menadi manusa. Baik biak paran buana kabeh. Metu teja arsanian rawan ring buana. Angeder sebel kabeh. Lara roga ngamet merta. Pramangkin nyungsung patitis samangku jagat. Ngedekaken guru widya maring putran anake agung ring Semarapura. Wastu sampun purna. Gelis mangkin matetangi angganipun. idup. Wéh, penontoné kencan bal, padot. Udah manis enggak? Tunian lakar ngayah mai, inget jumah jak kurenané. Keniang kurenané. Ya. Jadi kang ngayah jani di dalem, kanggoang jumah nah. Itu kurenané. Saut ya. Adi sing dadi milu? Ini dia kurang nih. Adi sing dadi milu deh. Ayo pang maan masih beli nak ngerayu-ngerayu nak bajang. Pang ras sautné. Ayo pang maan beli ngerayu nak bajang. Nah sengken beli ditu maan ngerayu nak bajang. Tiang dini nak lén yang kucing. Ah. Raga ngelah nyama, bin besik. Dia lakuné. Suud bucin payas tu. Suang ibané. Tepuk tangan semeton titiang sareng sami. Wénten wayang baru niki. Yén ci. Yén, Cak. Tawang cang, Ci. Yén. Panakné lengis minyak goréng. Apa lu? Bimoli. Sat. Ci masih tawang cang panakné. Yén. Jojon. Ingat, Cang. Ingat, Cang, itu Ci. Ingat apa orang sing satu? Apa orang cang kini? Cang ayah main nak doh, Cang. Sing bang cang milu, pang maan masih ngerayu nak bajang. Yé, boleh cang sing dadi sing nyemak kayak gitu. Jadi gitu? Karena ci harus ngajar nak lo. Lagi kan? Karena di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Ci harus mengerti itu. Terus terkeke. Siwa disebut Mahadewa karena ada Dewi Parwati. Brahma disebut dewa karena ada Dewi Saraswati. Wisnu disebut dewa karena ada Dewi Sri. Makanya di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Harus benar. Aman balik. Iya, jadi. Penegak batu delapan nih. Ada. Bisa nggak? Geng-geng. Hah? Jangan bisa. Lali. Jadi lali. Ini. Lali ya. Cang pakai. Jadi gitu. Kuning kecil tuh nih, terbanding kemarin weekend ya. Cang ada guntingan. Dengan apa? Ada dado. Nah, kadang-kadang gini. Kadang-kadang yang gede, kadang-kadang yang gede. Satu, dua. Nanya situ. Ya. Mengkam itu. Maju, Pak. Ke depan. Edong kani. Ini mana? Tuh, enggak tuh. Nah, nah. Coba, coba bernyanyi. Dok, main dong, ginian dong. Gumi jani tusing cara ipidan, nang pajang keweng, kewengane. Ne jani jaman itu dadong, dadong, bisa ngajakin besu. Ada. Dadong-dadong, sing ngidang, sing ngidang, ayo bangun, nak. Buah kendong, buah poh wani, meli bawang dijaja bulu. Dadong-dadong cara dong kani, betawang sing mabulu. Sing hebat dari masalah lagi dadong-dadong, sih. Ini sih. Dulu kencang nih. Nah, coba. Untuk kurenan Dé Juli, coba muncul. Akan dirayu oleh sang suami tercinta. Luh kawin cang ya. Ya. Luh Nyoman. Luh Nyoman maju. Dokter. Enak kan Bang Cang, makanya boleh maju. Nih, Luh Nyok, bukan senang nuntun nih, senang nuntun tunangan nih. Oh, nah, nah. Masa lalu, masa lalu. Oh, ini kok tenang. Luh Nyoman dija I Luh mangugur kendi. Tangkal Nyoman rebus muda beraga. Nyoman beling nyén kalah dak melakar. Masaut ya jani. Apa saut? Engké saut itu. Beli Madé dé. Eh, nang jiwene. Beli Madé dija beli ngomong kéto. Tiang beli liang pagaén Madé. Juang tiang. Siap, siap, siap dong, ini dong. Sa? Makanya apalah, cuman waktu ci ja. Dia orang, orang apa? Iya. Lalu lah nyamuk sih. Iya, jadi joy itu kan. Tuh Nyoman Suara Jaya, itu kayak urusan aja menggonjakan. Parahnya ya. Tahu Bang Ci gina nih. Oke. Tuah macam tanya pura kan. Dia cari punyan, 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 punyan kuling sama boleh. Oke. Tengok. Aja ya. Ngacang aja nah. Ini moci. Aduh, lu nak beli kamar. Ih, kéné lagu lah nyamuk ya. Bagus sajan. Memangnya manis. Lah, ini juga mana? Sang, saling ngatur. Benar cara munyi sini, pengadak nganut tekén ada anak nyaman cemara jangan. Ya. Di pasar, itu masih di Ibu pesan beli ngajum untuk bawa pulang ya. Pesan kok nang beli ngajum. Lantas dia ada kebiasaan ya. Lantas semua kumpul. Ya, nanti bakal lantas sakit. Oh iya, yang gue kalau beli kan yang pasti sakit. Jadi malah yang nak beli masih ngelahan. Satu beli jabatan manut tekén adat tiangé. Wan, tawang, apa tekén adat tiangé? Sing tawang. Di mana jadi wong di rumah? Menurut si Radik, dia saja. Beli malah nawang, apa tekén adat tiangé? Nak beli malah nawang, adané biasa. Adat tiangé, leluhur dan pesakti, sané mapaica tugas ngejenik. Manut pangandikan Ida, Cemara Jaya, tan luwih rauh ring tetingkah manusa, sané kasobagiang suka duka prasida asah, sawitane setata alus, ngaénang satu buka pada asih, manusa pada lega, lan déwa pada bunga. Né maka sujatin sukseman beli. Oh, itu artinya berarti sing paling mungkin beli. Sonyang pada demen jak Nyoman. Ida Dukuh nak maraga wikan. Pastika nyidang matuun ring jadma siosan. Bli, yén wilang-wilangin, sampun sué iraga nyarengin tur nyarengin Ida Dukuh. Tur maning Ida mapaica widya gama, widya sastra, lan widya negara. Tan keni amprih, Bli. Mula beneh satuan Nyomané. Ida nénten nyaratan karya hasil, makejang metu gén kadayan Idané. Punapi antuk kawalesan sekerti Ida Dukuh? Minab beli ngelah penepas sané patut antuk titiang. Yén manah beli, Ida Dukuh sing taén. Ida Dukuh nénten ja nyaratang wales. Kéwala, kénkén pang iraga nyegjegang ngajahin. Nelebang, tur maning lagu dukuh ring rikayan Idané. Nyak buka tutur beliné. Boya arta brana ané anggo praganti. Sané pinih utama, ten tios wantah sastra, pang prasida widya menawi widi. Beli, mara tiang ngélingang dinah dibi. Ida Dukuh ngandika iraga pang tangkil ring ajeng Ida. Duaning wénten jagi pacang kapacaran napi. Nah, Beli, tiang bakalan nangkilin Ida Dukuh, pangidih tiang melahang tetikas beliné ditu. Nah, jalan suruh nyaman sedap dulu. Nawegang titiang, Ida Ratu Dukuh. Lédangang titiang apada tangkil ring linggih dahat suci Ida Dukuh. Purun kadi, pasangga titiang mapiuga atur, lamakané tan ngasorang lungguh I Ratu Dukuh. Sapatangkil titiang jagi ngiringang pangandikan Ida. Nggih. Mula patut buka atur jenengan. Dahat pesan bapa nirkayas tekan suci. Né jani ada ya bakal ibusan bapa. Uling pidan jenengan bapa. Anggon bapa pianak. Ajak bapa nutur bapa. Mapan jani suba jangkep ajajan. Melah-melahan ini jatuh budi. Nawegang titiang, Ida Ratu Dukuh. Dahating suksmaning manah aturang titiang, duaning sampun nurit ping kalih ngreksa padéwékan titiang. Saluiring permanan titiang tan wénten kawigunan ipun, yéning tan ketapak Ida sané raga suci. Endi mati uti kawéntenan jenengan. Melah-melahang jenengan. Dugasé pidan. Ditu di jalan Sumandepura. Ketibenan. Dursan. Sang Demunang Ratu kasiksa. Munadi wong. Raris Ida Sang Prabu Dwi Putra. Hari lantas sinunggil pangabih Sang Prabu rauh mapinunas. Nah, lantas bapa anak aku biru hari ini. Titiang Ratu Dukuh. Nénten wénten ring manah titiangé nyantulin sakadi pangandikan Ida. Manut pangandikan Ida, kocap alih ento kaum biru niki tan roh sakian manah. Ring dija kocap alih ento punika, duaning ragané pastika sampun nuriusan. Malih ento sing ada lén. Cening mapayukti anaké agung ring Semar. Kadung ngoyong apa? Kena nyak sebenarnya. Aneh apa? Sapunapi to? Aneh apa? Titiang putran Ida Anaké Agung. Apa nama maci naik nggih? Maci bak. Minawang titiang Ida Ratu Dukuh. Iwang wilangin cara guyon-guyon cara titiang. Berpecah, berpecah, berpecah apa? Nak mudiang bapa guyon-guyon. Bapa suba sing nyidang tulangan tuan. Pamekas nidani mapan jangkep suba jajan cening. Majalan jani cening majalan. Semaliné bapa ané bakal marani siki. Inggih Ida Ratu Dukuh, pinaka swadarman titiang, pastika sampun nyungsung watekan sabda Ida. Antuk punika, titiang pacang angudur angundah sarwa baya tur manggala. Ledangan titiang nglungsur mapamit, Ida. Paman, gelisang pajalané jani, Paman. Pang énggalan raga neked di Puri Semarapura. Magepug ditu, ngitonin bala bayuné ditu. Ayo, Ratu Dukuh. Mapan anaké agung sampun mati. Pamekasné jani ngrana sika amuja-amuji Sang Hyang Siwa Pasupati. Om Sempamurtian Pandita Sang. Wus kalugrahan nira Sang Hyang Siwa Pasupati. Tinutuh angada kami. Angruan mamarisuda. Lebuhing pentalu. Keringan asti. Ikanang buana kabeh. Apan panos baru. Sedih kingking. Amati darma kauripan. Angeseng seklawiring jiwa mernanan urip. Mangke sang mangkana. Angunduri kang waca rasinadian. Maka lantaran aji pangurip maka sabda. Kalebetaning sarwa dewati. Wah, kita wong Dursila. Angawe gelap patolota ikanang jagat raya. Riwa sang mangkana. Ajapa mantra. Aji pangurip Pasupat. Andose kau, kau. Anglengket, angunduh, anglambet sukerti buana. Sarwa klesa winasana. Tri Purusa Suda Nitya. Sarwa jagat jiwatmana. Om Jum Sa Wau Sa Mretyunjaya Trinayanaya Caturbujaya Pitawarnaya Pitambraya Sarwa Roga Pradawaya Prapa Mretyu Samharaya Sarwa Kala Kali Kalusa Wigraha Wiwada Duswapna Durnimiti Durmanggalaya Kratala Daraya Sweta Wigraha Om Pat Om Yam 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 Nama Om Santi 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 Om. Daru kepae sane raga nglampihin. Pasumayan agunge nikewang jagat Cemara Purane. Napi mawinan kekéto? Wiréh pangletasan jama catur. Suba matunggilan kalawan jiwa pramanan agunge. Sidi madi sida mata. Waluya sabda dewa. Sing pocol aku ngerti. Nunggilang sabda bayi dong. Sing panggung cek. Maring yang perawi. Makadi Sang Hyang Kalikamaya. Wiréh suécan Ida Hyang Betari. Kedaut agung yasan agunge. Remangkin kene bara layang wakene. Waktu bot-bot nyadarin sane wong takut. Awinane dane, Ratun jagat Cemara Purane, wadah apengejekan batis wakene. Anawan, bang rasayang, amongken rasan sakit hati wakene. duurin gelahé. Kéto masih tekén pamputan gelah. Gelah maraga istri ngamel jagat sing kéné bani. Nyén nawang anak sing demen kapining gelah. Apa buin panjak gelah nak liu pesan. Sing kena ban gelah nata. Paman Agung, sing surut-surut sakit atin gelah. Kapining rabin gelah, kéto masih madun gelah. Sahasa mapanes ban ngradak di tangkahé. Pangidih gelahé jani kapining paman. Pait aba mai, rabin jak madun gelahé, bakatné marasa tiis tangkahé. Kondén lakar suud nyik cicingé totonan. Ayo, Ratu Agung. Sané kal pawecanan druéné, yadi pacang kapundut titiang. Tiang Palungguh Cokor I Déwa. Lautan suba, Paman. Ayo, Ratu Agung. Eh, Jai Ratu Jagat Sumber. Masan suba makénang sakit ati. Sing lah pangrasa, cai ni bonang bayar. Awinan rabin gelah dipenjarakan, matiang cai. Jani ban cai nawang. Apa mana? Baka-baka, cai sing buka. Ampun, ampun. Pundak yang tiga, jatuh puniki. Lagi lempet tiga. Lagi lempet tiga, jatuh puniki. Oh, ya, Paman. Yén kéto, Paman, harus saja ngemati. Bapak tiusin kodak nang sakité. Tawanga, kénkén sakit atin gelah. Wih, cacai, Paman. Anjir, aku bagus. Nawang Wulan, las pesan Nyai malegenda ring sabana ngajeng madun Nyai. Yén amoto beri sayang kéné, sing taén pamilayang ngajeng madun Nyai. Onyang patuh ban kéwala, kékéné pangwala. Waluya ngayang beri Déwa Cicing Berung. Bisa cai ngetelayang patuh. Mula sing pelih munyin cainé. Cai nak cara cicing berung. Sing maguna idup cainé. Onyang pada guguran. Nyai Kecek, Nyai Arum Sari. Alep boban nyainé. Kéwala tinggal nyai satu nyakitin gelah. Sing suka waké madu kelawan nyai. Eh, nyai. Eh, Nyai Luwalu, mula sing nandang Nyai nomor dipudi, pantes né, di sisin-sisin apiné Nyai ngomah, yén sing ulian rabin gelah mapangidih, waké nak mula sing suka marabian kelawan Nyai. Atepung liwat, waké mula sing suka. Paman Agung. Inggih, Ratu Déwa Agung. Jemah pait, kena duh cicing kéné. Seliputan matan waké nolih. Inggih, Ratu Déwa punika, titiang dadi kuda. Eh, cai jang bapa minyak. Lu aku jadi cai bangga. Aduh. Om Swastiastu. Wah, engkén kabaré? Dong, engkén kabar, Dong? Inget gak sih, Dong? Aduh. Inget, Dong. Parah, Dong, Dong. Inget aja, Dong, Dong. Ya, Dong. Tampan nih, Dong. Engkén kabar, Dong? Ini lancar, lancar, Dong. Lancar, lancar, Dong. Sing engkén, yang penting lancar, lancar, Dong. Aduh. Sing ngidang ngomong, sing ngidang ngomong R, no. Adi liu demené. Liu. Bang. Liu demen, Bang. Bang. Dadi cang ya, Ci. Hah? Oke. Cang sakit, no. Belum, belum, belum kena singit, ya. Bus, eh. Bus. Jengkel, John, nyentuh. Lu masih hidup. Ini hidup nih. Oh, nah, corona ya. Corona, apa tuh corona? Sing nawang corona. Sing. Tinggal zaman sih. Oh. Tinggal informasi sih. Nah, corona. Corona tuh virus berbahaya tuh. Bahaya. Oh. Nah, ajak kuriki. Ada bisa kuriki? Kuriki bilah-bilah di daun. Iya tuh. Hah? Hah? Ya, nawang. Ini, Ki. Oke, oke. Corona nih, virus paling berbahaya nih. Oleh Cina kan. Oleh Cina? Hah? Oh. Walau kami tadi asli di Bali. Adi ke Bali, Bian? Anak méméné asli di Bali. Bali. Oh, mati di Bali, méméné. Iya tuh. Cina wah méméné dan. Iya. Nah, jadi bibi ini ngajak nih uli Cina. Cina. Hah? Hah? Wuhan kan. Wuhan. Hah? Di Cina dah. Nah, ke bapak ini ke Bali, makan rumput. Rumput. Ngajak Cina. Cina. Hah? Oh. Makan vaksin. Vaksin. Hah? Iya. Jadi segitu aja urus, mau main, coy. Tinggal di seluruh dunia. Nih. Oke. Adi, Ci, orang itu punya isolasi, apa tuh isolasi? Oh, asal ke anak kena corona tuh pasti mau isolasi. Isolasi. Oh. Tuh, cara kabel, lampu, TV. Yang belum isolasi tuh kena corona. Adi kayak yang kabel kena isolasi ke apa dah tuh? Isolasi apa dah tuh? Cai, lu bocah utuk, main. Eh, main lu. Woi. Yan. Ini apa? Kenapa? Uyut iban cina di wancingan. Kadén ci sing ada gaé di puri. Itu. Bol? Ya. Bu, bu. Ki? Ya, tuh. Kok. Aduh, si kok. Baik, malu, Ki, ke puri, Ki. Jangan, Ki. Oh, iya, bener. Apa nih, Nak? Jangan sing nawang, apa nih, Nak? Bis, nih. Bis. Hah? Tuh, tuh. Ya. Rezeki, rezeki. Ini, Bang. Tuh, itu ada. Rezeki. Oh, rezeki nih. Rezeki belum sih tadi, dong. Sih tadi kita. Oh, bisa saja. Saya ada Ratu Dogong orang dong. Hah? Saya ada Ratu Dogong orang dong. Jangan orang ini. Geng, dong itu aja ada dua. Barang dua kali tengah, saya ada gitu. Ada, ada dengan itu, bau. Saya masih. Itu bos, ya. Ada cak saya tahu kan? Si nama? Bol? Ya, tuh. Baik, kalau ke puri. Nah, tuh. Bol? Ya, tuh. Gelah masuk ke korokan. Pirang jok, kayak bilang. Iya, iya. Yuk, Bang, guys.